हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ कि आप कुछ इस टाइप की रियलिस्टिक पैरोट फोटो एडिटिंग कैसे कर सकते हो। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो ये रहा इसका रियल पिक और इस पिक को मैंने इस टाइप का एडिट किया है। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि आपको अच्छे समझ आए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब, और इसमें जो बैकग्राउंड और पीएनजी रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर डाउनलोड करके यूज़ करें। तो चलते अपनी वीडियो सिंपली स्टार्ट करते हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love